Lasi yo pini. Di paklang nam, le paklang nam, le paklang nam, dai paklang nam. Ami longle puna, ami longle puna, ami longle puna. Kardom. Pini kadokave 365 News India kelang arat atum aphan dan. Non neli kedobom lake 17 nong Socheng Dhenta constituency angkang arlo. Dak Ingjai arong. Daksi non neli dobomlo. Bangso Ingjai arong pini ningkan ko-an pen alanglitum than theli havar Rongker karkli. Laso pen vangbomsi alanglitum pini an tame so Rongker karkli apor pachetongdunsi pini alanglitum chethok chejir pon do. Lasi bangso kachethok kachejir koson pensi bate komat arnam aphansi kachiki ponsi chethok chejir aningkanvang tame alanglitum pangtut klipin pen kachethok chejir pon ma, lapen bumut bokan kadokave me-et ma, laso aputhak alam ilitum kurusar angno lamthe isi ni arjudam sinang. Tangte kurusar dak ke nanglitum ke Ingjai arong lo dei. Ingjai arong lo. Nanglitum ningkan ko-an pensi bangso Rongker kethok kejir ponlo? Laso aputhak isi tumi khani bi. Laso abang ke nelitum komantu pen lone labang nelitum chechinidetlo. Apuru abang ke ha neli phusar adin pen. Neli phusar lapen neli po lapen non nelitum pen. Eri ove kethom lo, mane puru kethom lo. Ko-an nelitum ta hala abang chinidetlo. Sitame Rongker ko abang ke nelitum ta aningkanvang tame laso a-Rongker iri re la tarik 5 abang. Aphrang ke tarik 5 kali la. Tame ko-an an tarik ne non aphi ako hari DC ahura kai dun lo dei. Lapen chepathikdet tarik 5 abang ke la January tarik 5 abang ma aningkanvang nelitum ke chakri vang abang. Tangte nanglitum dak Ingjai arong, nanglitum rong chokimdet pen pining aningkan an, pining asengkan an, ningkan ko-an bak si plengtanglo? Labang ke neli ta than thekthe. Athe mane kachini dak ha ason neli ta chinidet apot te pajo. Muthate le non abang ke neli puru te le puru kethom abang ke puru kethom non running lo manthe. Oh. Tangte nanglitum pini bangso Rongker kachethok kachejir pon ke kopi pi arnam aphan chiki ponsi chethok chejir ponlo? Labang ke nelitum la arnam pharo lo, arnam pharo lapen mane mei pi la rong anglong, rong anglong i langroi, langjeng, lasonsi nelitum chethok chejir pon. Tangte non ilitum kurusar along pen lamthe isi ni long ponlo. Laso non ilitum along alangli kaike tame keklem kachepadukpik lapen rat along kepaphrang ponji aphan kechepadukpik abang pu do. Laso alangliphan tame lamthe isi ni karju ponji, arju pon sinang. Sir, tangte nanglitum pini ladak arong along jitu pining an, nanglitum rong chokimdet pen pining aningkan an jitu havar rong, la Rongker karkli pon. Laso aputhak nanglitum dak rat along kerap kedo mate rong isi kachirung kacherek pen loktong karkli pon ma, ma tangte nanglitum government pen komane nangkerapdun kedo pensi nanglitum kepachun ponlo? Laso lamthe isi ni thanji ma? To, sengkan 2022 aningkan piningkan sitame Rongker ase karkli nelitum rong isi pen cherap chetosi pachun ponpo pen pachun ponbomlo. Lasi nelitum abang ke rong isi kachirung kacherek pensi nelitum Rongker sitame pachun ponbom. Sorkar pen nangkerap tangho, ba komat pen nangrap abang nelitum chetheklongle. Nelitum adon mekar, adon tin nelitum poisa chirung aningkanvang sitame chirung ponbom, cherek ponbomsi nelitum labangso Rongker ase karkli. Non pos tame nelitum talon ponbomlang lapen nelitum non kevangbom selang asengkan an sitame nelitum lasonsi nelitum cherap chetumsi nelitum pachun ponji pusi nelitum ning isipet pen chedon sarlo labang ke. Lasi nelitum labangso a-Rongker ase karkli abang ke Hemphu Mukrang Pirasingja arnam aphansi nelitum thokjir ponlo. Lasi solangdo Karbi arat aphan sitame nelitum labangso arong arat hoi pen solangdo Karbi arat aphan sitame neli ahin pen Rongker ase karkli ahirjume kadokave aphan tame pajirlo neli ahin pen. To, chore. Dak abangke Ingjai arong, mate Vophong Ingjai arong, base hem mate Marol lo, lasi non dak Marol along abangke kadokave so-arlo atum abangsi dak abangke chotun chodang pen chenglok dak dolo, athe khako pen tame Rongker karkli putangte so-arlo atum abangke dorbar along dun longle pu lason aron si kepethik. Apotsi dak so-arlo atum an abangke dak rong asar ahem mate Marol alongsi alanglitum abangke chotun chodang pen chesik chedang ponlo, bangso pining Rongker mesen pen alir alon kipidun. Lasi non nimarlitum inut banghini do, lasi alanglitum aphan lamthe isi hini arjudam sinang. Si pu alanglitum aphan do, alanglitum pen pining asengkan jitu dak la Vophong Ingjai arong a-Rongker ko-ansi alir acham kepidun ma, laso aphuthak alam nitum pen lamthe isi hini chingki chethan pon sinang. Nanglitum kosonlo dak arong, pining a-Rongker abangke ning arongpik ma ma kosonlo, lapen nanglitum keklem kedamdun pen ning kangsamse lason do ma? Ning labangso a-Rongker pen kacherap chetodun pen ning aronglo, lapente Oporjang risomar sitame cherap chetodun pen aningkanvang sita mane laso asai la Hemphu Mukrang Pe Rasinja sek la Rongker karkli lapente la Karbi rong isi angtar pu pen hem isi angtar pu chemathasi Oporjang risomar ta cherap chetodunlo, lapen cherap chetodun pen asai sita pachun ponbomlo, lapente ning arong-olo. Lasonlo, la netum arong la sarpimar do-an sitame aningkanvang a-Rongker karkli sitame mena hem angtar pu chematha pensi cheklem chepadukdun pensi pachunbomlo, ingsamjin pensi chunlo lapen ke ning arongpiklo. Choro parlo.